Ron lok lo. Yo, Saidu aphan ta ron lo. Komat aphan lo nang chocolate ron ke? Akurdi sar atum aphan. Akur sar atum aphan. Pen Waiting Ingti ta vang lo. Pu vang ahem asor lo. मैं नहीं दिखाऊंगा। Me jo lapu ipunu aphan mate akur sar lo, mate actor lo, mate singer lo, script do-et lo alangli alongsi. Tum ahin pen ta hedi Ingti Waiting ta suri ingkoi tangka pajir. Oh, ba ko la ne ehem plang thutan bo. So, hello family, angton aphanta adap keme kardom dei ho, lapen Akimi Vlogs along dam e, angton aphanta adap keme dei ho. Lapen non ne bang lo pulotangte hedi, to dap pen lo a video shoot ji pu amat lapu laben, lapu laben pu an ma hedi, ihin ihin kedam lapen hormu khoros jat kam dopik ma he. Nonsi a video bang othai longchot lo, mate shoot longchot lo jo. Lapen jo. Puja lo pulotangte, pura lo dress. Dress i-et jat lo dei puja. Arni dingpik lo non e osomar atum aphanta hedi chocolate lahai ta ron tangthai, jat tangthai lo dei. Komat aphan lo nang chocolate ron ke? Ha? Akurdi sar atum aphan. Akur sar atum aphan. Ase pathedun chen no. Akur sar atum aphan ha. Anke komat atum aphan lo? Ante nangjirpi, nangjirpo atum aphan ne ron ma ronre? Ronre. Ronre. Ronre lang ma? Te amonit namdam a chocolate pore da, enam tha. Ingthum am tha dei. Da. Vansara rao dei, nangpaklang no dei. Oh, te he bang pu, dah. Yo, puja along e chocolate do dei puja. Amo pen kecho, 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 kecho lo lake, nampi tam tan lo te choret, choret, choret aja lo lake. Amonit si. Apa la langhek pitha. Langhek pitha. Hek neng ma. Amo pen ajirpi ajirpo atum aphanta ron-et jat-et lo. Laso chocolate he. Non abang ke amena si kecho thu lok an lo. Lapen non ke hem ta han an ta menthai lo lapen. Ha? To, itum viewers aphanta ahirjume nang pitha dei puno. Ne ningkan pho kechok lo puno. To, kardom he. Kardom pidun no ta. Ha? Kardom pidun no. To. Kardom pidun no. Lasi light nang pitha puno ta. Light pi-ik non don atum puno ta. To pidun no. Lapen hem asor abang e posi nangcheklang un-edetlo ma pulotangte, pu sai do chetlang bo, mo lomso aphi nangpaklang-ikpo nanglitum aphanta. Si non abang ke yo. Labang e alok lo. Lapen pu anta dolang, ani atum dolo. Yo. To, kardom pidun no, kardom dei ho angton aphanta puno. Kardom puno. Sone bang light nangpipedet pu nangpha. To, te non abang ke nangpaklang pon bompo dei ho. Non ke lahan hedi, sang, share kli pi-et jat pi-et lo non abang ke lasi non abang hedi ahan itunpo jatpo pulo. Dei. Ha? Sam phrui phrui no. Te semar me lang ke yo hadak lang bikong nangpo. Pamelo jo. Non labang e han ipon lok lang. Hei, chingkoi dum na hu. Arni so thu ang e ma muge. Dhok atum abang e han itu han serong han. Serong han pulotangte hedi ne favorite lo lagi. Ning dokpik pujar he. Mena Karbi han mati dei. Lapen jo lapu abang ta nonsi share kli bom lang. Hala, oso aphan abang hedi, osang tar lang, lang pi-et he seta non lapu abang ako ekta share kli thu lang puja lo. Si kli bom lo. En lang achi ho thulok ke non lomar ve jang ong hedi. Yo. En lapen abang laso vlogs along lo pulotangte hedi. Inut aphan ta nangpachetongpo dei ho, lake actor ta chemandunlo lapen singer ta, singer abang e man ne man mene seta mo nangpachethan nang lapen, Plus lun he, lun ketok tok abang lapen dolo alangli lapen akurusar. Lasi mo nangpaklangpo, non alomso aphi a-vlogs, laso vlogs along nangdodunbomlo. Nangdodunbomlo pulo tangte thekpon longpo la. Non abang ke sangti thokpo pulo jo, la netum atovar hedi kanglit onglo. Sel ya kam hedi ne asap bak klempo. Nang thekpikok pina ani. Aphrang ha la ilong adim ta ne lason klemlo. Halaso malom anta lo sabra la. Oh. Laso malom anta. Bi super bike de van pulo tangte hedi siksak pikpiklo laso atovar he, mane inglit pik mati. Kevan ahut abang ke thangthe he, mo la ahem kapacharlo ahut he, laso ahut si ekdom dikdar rere. Non abang sangti tai phrepo sapsolo, lapen non abang pulo tangte arni nangsolo jo. Oso abang kopai the-o bon. Tumi, atumi, atumi dek malom ke arve kejang kejang so kali. Non abang ke arni nangso chilo, lahan a-birthday pu amat hedi. So neng mati arnam atum ta. Ini ke arni sotanglo. Sotanglo di. Muthe labang ere ke nangsotlo. Jo la birthday girl abang ke ani chulu jo. Ani chirpiklo to. Bapuja nang e mo ansi an chuning mati ko. Anu atum si nampidunlo. Jo, lapen waiting tita abang lo. Pu abang ahem asor lo. Koson lo Ingti la atovar abang siksak si bo. Asor pu siksak holo, lama arjang pik mate pu abang non birthday girl abang asor pu kopai do che asonsi theklong. Pin abang asor pu ani khor jo. Kopai atumi, atumi, atumi dege arni, chetak klangkle di. Khor khelo ma puselo. Kopai lo pu ta. Lalo. Ani khor tu klang. Lasi nanglang-un-bom de ho pini a-vlogs abang hedi langmepik ani bo. Jo, non abang ke pu birthday girl abang keron loklo. Jo, saidu anta ronlo. Tumi hin banta hedi ingti bai ken ta suri ingkoi tangka pajir. Oh, ba ko la ne ehem plang thutan bo. Nang kedam pu jo, ama a-video abang tak si jukok pu phone na milo nang e. Don atum non abang. Ayun lo yun non ni. Yo, lapen sak er he. Kaprek asave. So, don atum non abang ke serkli ejat et pen hedi. Non abang ke jo. Kecho pong denglo amatsi amo pen nangpaklangji pu amatsi sapso 1 second bak sitame jo lapu ipunu aphan mate kurusar lo, mate actor lo, mate singer lo, script do-etlo alangli alongsi lasi. Pu henlo alangli lo, punu lo. Si adap keme pudun tha, punu. Kurang thu adap me. Adap keme, adap keme kardom de ho. Lapen full video hedi, la vangdap prangpo. Non abang ladak abang ke pine nelo de, a-video abang ke akiding abang ke nangsemar pipelo mo arni kaprek hedi, arni kaprek si nangsemar pi-ikpo nanglitum aphan lasi subscribe kre atum lang pulo tangte subscribe bomnon bikok non mo nangthekdun longpo. Non ipunu atum hem netum non lom damdap prangpo. Lasi full video hadak si nangpaklangpo. Lalo non abang ke alangli ta kam dokok mati. Lasi mo nangpaklang-ikpo nanglitum aphan ta de ho. To. Bye bye. Kardom de, bye bye. Kardom, kardom, adap keme. Oi, jo Ingti, nangklang ang jo dak screen lo. Jo ang ta klang ang ko jo. Em asor de, phule gasu kangthi loklo. Jo selet le pik ah. Oh. Lason nai chinghon thek abang e anut kaprek ya avelo bo. Da, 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 da. Non abang kedampo pulo jo. Pu hem asor ta ekdom ready laplo di. Tonte mo hadak le chetong nang de ho. Non abang netum e nijirpo atum an kanghong lang jo. Ingbo det ho. Nijirpo atum. Maji dak le nanghong kok ho, dak adim lo do ho. Ma kanghong. Langder o langne, langder. De lo ne chinine detlo. So, don atum non abang adim along an nangleng-et le jo. A-birthday hem an he. Lasi non abang ke arlo kedampo pulo de. Jo. Arleng do. Oh. Lapen a-decoration lo pulo tangte jo. Wow. Nice. Lapen jo la birthday boy aphan hedi gift kipidun non abang lo pulo tangte. Lele VIP atum aphan ni. Jo. Video ke-shoot pulote di advance piklo lake, fast lo lake. Ne ante. Anke lapu abang osomar atum ta kekan jo. Lapen non abang ke hem kechedam thupo pulo. Jo, lapen birthday. Non abang hem dampo pulo jo. Lapen hedi amo lahai jo anta hedi nangvidun hip an. Lapen kopi pusi ese chibi be detlo ma pulo tangte amo he haladak lun rot pik an Hindi alun he amat copyright dokok. Lahai alun ma amatsi voice over thudetlo jo. Lalo, non ke dampo pulo.